I te mea ko tēnei taku tau whakamutunga, um, ko aku kare ā-roto ināianei e, e pouri ana, heoi, uh, he wairua o te manako nui ki tēnei kapa me tōku kura nei. Haere mai, titiro atu ahau, ka huri kē koe. Ko taku whāinga matua mō ā tātou tamariki, mō ā tātou kaihaka, e kite ai rātou e taea ana, ahakoa te aha e taea ana te eke ki tērā taumata, ki te taumata o ngā ā-motu, ahakoa whakataetae tuatahi mai, whakataetae tuarua mai, e taea ana.